ke te ante o ante ulu o eno tu ante pu na ene malama me te mo ni au. Mai na me mi te ia mi no e au mi ne ia kai na ni hana. Hana na no pa me ho na ni ni no pa ina. A mo tau ani au me kotua me kote no ta me no pa ina e wa ini kute pu o ia ke tai o no ta no pa me ai. E pa ina ta mawa e hana ni o pa ina hai o ka pepe mua hai o kaipo. O mili. Pai te mana hai tai hai o tu mea tu ante ai o ching ching e ala e tai e ai o mili tai e ai o ching ching. So e roko hai ta maha kote ana e no pa e roko ki ala ta o mamapua. E no maha vili ana ta maha i puaha o sukamita. Maha e ta vili ana ta maha i puaha sukamita. Ta o ana ma luna maha e te ano papa pahe e ana skateboard. Ta holo ana noa. Ai pakita o ia holo tā mea tā pa, te papa paki te imua atu ana kino hauri ope. Holi no tu ante uru ia. Aia, holo ko te papa ia. Holi maha o, hopo te pā kore, reu, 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 reu maha. Holi maha o te papa. O pū ima. O pū ima koro au. O ko tu ante uru. Ai oro ai wau me te wao. A maua. Ata ata ni maru ki ala tā. Tuana o te olo e nia ma ata ata ata. Ata ata no e tana ata ata ano ata ata no to ata ata ano. Oa pini mau no ata ponde ata ata. Ma te mau ata ata ai like no te mau ana ata ata ana. Oh, a ba ta o a. Ea te papa i wa ono te papa i ane oi a he hoʻopipi i tona. Hawa tu ma te ala me vai papa i ko.